tiene derecho a estar delgada, si le apetece. Las delgadas también tienen su gracia. Pues no faltaba más. Señoras, sí, señores, va a actuar ahora... ¡No queremos delgada! Va a actuar ahora una estrella que todos conocemos y que ha tenido en este escenario sus primeros éxitos. La sin par Marujita Díaz, emperatriz de la canción madrileña. La sin par Marujita va a dirigiros la palabra, pero antes nos dirá qué canción va a interpretar esta noche. Cantaré Montón Berbenero. Gracias, muchas gracias. Saludo desde aquí al público en general y tengo mucho gusto en dedicarle este número a mis queridas compañeras con el deseo de que triunfe. Y para mí nada, corazoncito. Claro, nene. Para ti el chupete, a ver si te callas. Nací chulapa y retrechera, soy castiza y verbenera, hoy luciendo por mi Madrid la gracia de mi sal como un rosal con flores de primavera. Mire, ya los he visto. Y Madrid, Tony, les tengo prohibido que anden con ellos, estarán por ahí. Y pongo en mi balcón con ilusión las alegrías de mi canción. Cuando me visto con mi modelo y pongo flores y claveles en el pelo, con mi palmito y mi lindo talle, me llevo todos los piropos de la calle. Y por las noches en la verbena se acaban todas las tristezas y las penas, porque yo tengo el salero de mi Madrid, castica, chulo y verbenero. Está avisada. Voy ahora. ¿Ha visto cómo está el público? Ah, como siempre, más o menos. Ciertos tíos debían de prohibirle la entrada. ¡Dale, prevenida! A ver, hija. Ya estoy vista, madre. Nunca está de más. Señora, ni que su niña fuese a debutar en Pasafoga. Como si fuera. Casa ilusa. Tú a lo tuyo, niña. Es que viene cada una por aquí que presume más que la Celia. Porque se puede, rica. Pues vaya. Esta lo confía todo al traje. Y aquí, niña, hay que saber cantar. Si lo sabemos nosotras. La cuarta vez que se presenta esta. Y no hay quien cante las jotas como ella. Eso de las jotas está pasado. Lo que priva es el folclore. He dicho que no te metas. Uy, madre, que me aprieta. No, no es transgruesa. Ahora se llevan los tipos altos como el mío. No los ratones. ¿Lo dices por mí? Quien se pica, ajos come. Parece que la han tomado con mi hija. Pues no ha hecho daño a nadie, que yo sepa. No hay como ser tonta para tener suerte. Porque ese traje no lo habrá comprado en el rastro, digo yo. Lo compré con mis ahorros. Sí, sí, con tus ahorros. Tonia, escena. Vamos, hija, que con esta gente... ¿Qué se habrá creído? ¿Va usted con ella? Pues claro. No lo haga. Da mala suerte que la madre esté mirando. ¿Vamos, madre? No, vete tú. Yo me quedo aquí. ¿Estoy mona? Muy bonito. Ay, me da miedo. Vamos, ahora salimos con esas. ¿Usted cree que lo haré bien? Pues no faltaba más, de aquí a Pasapoga. Dios le oiga. Y por las noches en la verbena se acaban todas las tristezas y las penas, porque yo tengo el salero de mi Madrid, castizo, chulo y verbenero. Presentarles a la más joven de nuestras debutantes, un verdadero hallazgo, como ustedes podrán comprobar. Juventud, belleza, arte. Tony la campesina. Quieto, padre. ¿Qué sucede? Es Tony. Y dime, Toria, ¿tienes mucho entusiasmo?
Sí. ¿Y mucho miedo? Se va a armar bronca, ¿eh? Y dime, Tonia, ¿qué vas a cantar? En la canción serrana, Cantares de Luna. Es un estreno. Al ay del lucero, al ay que yo quiero, perder el sendero y hallar el amor. Pues me dijeron que era un estreno. Lo es, mujer, no te apures. ¿Música, maestro? Cuando ya quiera. ¿No le dedicas a nadie esta canción? No, no sé. ¿Qué tu novio? ¿Quiere usted callarse? Pues claro, la chica lleva razón. Vamos, déjame. ¡Que se callen eso! Voy a decirte una cosa para que cese tu queja. Córtame como a una rosa de las que tengo en la reja. Arráncame por el tallo, sujétame a tu cintura y llévame en tu caballo, camino de mi ventura. Ay, tu lucero al flor del robero no tiene mi aroma. Al ay de la luna tu mano me corta y a mí no me importa morir de dolor. Al ay del lucero, al ay que yo quiero perder el sendero y odiar el amor. Al ay del lucero, al ay que yo quiero perder el sendero y hallar el amor. Anoche bordé en cantares mi traje de desposada, con la cintura apretada de tientos y solares. Llévame a la serranía, que ya de esperar me muero. Mira que se va el lucero, mira que ya viene el día. Ay, pero la flor del romero no tiene tu aroma. Allá en la luna tu mano me corta y a mí no me importa morir de dolor. Ay, lucero, ay, que yo quiero. Pues yo voy a romperle la cara al...